Jangan-jangan dia nyasar kali. Nyasar gimana? Kayak bocah aja. Tahu nih si Kokom kebiasaan. Udah gue jalan sendiri aja dah. Ayo dah. Ayo, ayo. Ah, kalau gitu gua jalanin dari tadi. Kamu mah keterlaluan, Pur. Biarin. Eh, Pur. Kamu tahu nggak? Tadi pagi Ojak dorong motornya sampai ke bengkel. Dikiranya ban motornya bocor. Eh, taunya ke Kayaknya kepencet tas aku harus ambil. Ya, saya gimana? Alah kamu dorong aja pom bensin udah deket. Paling 5 km lagi. Waduh. Mas John. 5 kilo jauh, Mas John. Des. Iya, Mbak. Des. Iya, Mbak. Cari makan yuk. Mbak Feni mau takdir aku. Asik. Dalam rangka apa Mbak Feni mau takdir aku? Ih, siapa yang mau neraktir? Bayar sendiri. Ya, Mbak Feni mah kirain mau traktir. Ya udah deh, aku ganti baju dulu ya. Cepetan. Kuncinya, Mun. Buruan. Gak ada, Bang. Lo bagaimana sih? Lo simpan di mana kuncinya? Gak tahu, lupa. Emangnya Muna yang nyimpen? Bukannya elu, Din? Hah? Masa? Coba lu periksa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini, Mas Cimot. Ini saya nitip cendol buat Laras. Nah, ya udah ya, saya permisi dulu. Loh, Mbak Feni, Kak Cimotnya mana? Udah pergi. Kenapa? Ya, Laras kan mau gantiin uangnya yang beliin cendol. Gak tahu, ditraktir kali. Udah, yuk. Enggak. Istirahat aja ya. Iya, Din. Mun, tolong jagainnya sebentar ya. Bang Udin mau kemana? Abang mau ke warung Haji Sodik sebentar. Asal... Ojak mana, Pur? Tahu, emang gue pikirin. Kamu teh jangan gitu atuh, Pur. Kamu tahu nggak ceritanya Ojak tadi pagi? Ojak kenapa? Katanya ban motornya ada yang ngempesin. Syukurin. Lo tau gak siapa yang ngempesin ban motornya Ojak? Yang enggak tuh, Pur. Emangnya siapa? Gue. Gue yang ngempesin. Masya Allah, Pur, Pur. Kata bapak saya, ngempesin motor orang itu tidak baik. Apalagi ngempesin ban motor teman sendiri. Tidak baiknya 2 kali. Jadi perbuatan tidak baik, tidak baik. Emang bapak lu pernah ngempesin ban motor Ojak? Nyak bingung, Mun. Tadi dokter bilang Nyak kagak boleh banyak pikiran. Nyak kagak boleh stres. Iya kan emang Nyak tuh nggak boleh banyak pikiran. Ya. Gimana Nyak kagak banyak pikiran, Mun? Lu lihat tuh si Udin. Udah tua, jodohnya belum ada. Jangankan dia kawin, kerjaan tetap aja dia belum ada. Nyak jadi pusing, Mun. Gimana mau kagak stres? Aduh, Nyak, kalau kayak gini Muna jadi pusing juga. Gimana ya, Nyak? Lah, Lu ngapa jadi pusing, Mun? Lu kagak usah pusing, Mun. Si Udin itu kan anak enyak, bukan anak elu. Iya ya, Nyak. Rod. Mana nih Kokom lama amat sih? Ya ilah, gua udah lumutan nungguin. Tahu, Rod. Lama amat si Kokom. Jangan-jangan dia nyasar kali. Nyasar gimana? Kayak bocah aja. Tahu nih si Kokom kebiasaan. Udah gue jalan sendiri aja dah. Ayo dah. Ayo. Ayo. Ah, kalau gitu gua jalanin dari tadi. Kamu mah keterlaluan, Pur. Biarin. Eh, Pur. Kamu tahu nggak? Tadi pagi ojak dorong motornya sampai ke bengkel. Dikiranya ban motornya bocor. Eh, taunya kempes. Terus yang kempesin temennya sendiri. Biarin. Eh Tis, coba lu pikir Tis. Emang Ojak pernah pengertian sama gue? Emang Ojak pernah peduli sama gue? Hah? Udah, gue lapar. Mana? Mau makan. Dasar Purno. Ngomong apa lu? Ngomong apa? Purno. Purnomo. Bu Jukom, lama amat lu. Ketemu si Indra. Ketemu, Cang. Terus mana ketopraknya? Belum Kokom beli. Bagaimana sih lu? Kata lu ketemu, tapi ketopraknya kagak lu beli. Kenapa kagak beli sih? Kokom lupa apa aja pesenannya. Aduh, Ini mau balik lagi. apaan lu balik lagi? Kan mau nanya pesenannya lagi sama Encang. Ah, ya udah, kagak usah dah. Lu balik aja sana. Ayo. Min, Im. Mending ke sendiri. Acar. Ah, ya. Lo sendirian, Tis? Tadi sih sama Purnomo, Jak. Jak. Tadi Purnomo bilang, kamu jangan marah ya. Iya, kagak. Yang apa sih? Yang ngempesin ban motor kamu teh Purnomo. Hah? Apaan maksud? Jak. Sabar atuh, Jak. Tadi katanya kamu nggak bakalan marah. Siapa yang mau marah? Gue cuman mau nanya maksudnya apaan ngempesin ban motor gua? Jak, sabar, Jak. Purnomo teh masih sebel sama kamu soal Neng Muna. Muna? Apa urusannya? Kalau dia kagak suka ngomong langsung sama gua. Jangan begini caranya di belakang ngempesin ban motor gua. Udah, Jak. Udah, Jak. Diam, diam. Jangan atuh, Jak. Sono. Jak. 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 Woi, hati-hati lu jalan lu ya. Maaf. Lu buta apa gimana sih? Iya, maaf. Sini, duduk lu. Ah, Ampun, Be. lu hati-hati lu jalan ya. Nah, Iya. Maaf, ampun. Bawa ke bengkel Iya. lu. Iya. Iya, maaf, Be. Maaf. Ah, kalau nabrak gua bagaimana lu? Apa ampun? Ya ampun. Bang, katut, Lu buta apa bagaimana? ajar. Ya maaf, Be. Maaf. Ya, Jak, tolongin, Jak. Jak, tolongin, Jak. Apaan? Iya. Tolong siapa lu? Oh, Jak. Enak aja lu minta tolong. Ban motor gua lu kempesin kagak ada tega-teganya lu. Minta maaf, Jak. Maaf, aduh. Lu. Jak mati nih. Ambil gedes. Ketawa. Mati aku. Jangan mati nih.